Hanysek jechoł cugym. Jechoł mały Hanys cugym piyrszy roz. Bardzo sie nerwowoł, jak do niego los. Jak cug ruszył, zacisł uszy. Potym dwiyrze sie zawrzyły i cug pyndzi z cołkij siły, a za ôknym drzewa, krzoki, przesuwajōm sie widoki. Potym rzeczka, potym dōmki, cesta, bajtle i zaś łōnki. W tym cug gwizdnył z cołkij siły, aż sie iskry w niebo wzbiły. Potym stanōł w polu narōz. Gitel cug go minie zaroz. Już dwa cugi sie mijajōm, piskym kōł sie pozdrowiajōm. Kożdy w swoja strōna pyndzi, aż sie huk rozchodzi wszyndzi, a Hanysek bardzo rod. Aż z wrażynio cołki zblod, a tu banhof już tuż, tuż i wysiodać trzeba już. Szkoda, że tak krōtko było i jechanie sie skōńczyło.